Shakawn hte na ni chyeju hte, nawku ai shara hte, shakawn ai na hpe saw shaga ai hte re. Grai rai sai i, rai jang, anhte ni yawng rawt tsap let, Karai Kasang hpe e mahkawn shakawn ai hte e, nawku daw jau ai lam hte sit shang wa ga. Shawng nnan, anhte akyu madun mi hpyi la ga. Tsaw htum ai Wa Karai Kasang e, na a chyeju a majaw e, ndai hpungtau Bauda du a dum nta hta e, anhte ni Maryland, Pennsylvania ni ning rai nna, na a tsawra shawang na myi man a majaw e, anhte ning rai hkrum zup let na, nang Wa hpang de e nawku daw jau sit shang wa lu na ahkaw ahkang hkying ten yu la ga majaw mung grai chyeju shakawn ai. Anhte tsan ai de na sa ai ni mung pyaw sha rai na, anhte du dai lu ai majaw chyeju dum ai. Hkrun lam hpe bau sin ya majaw chyeju dum ai. Ndai ahkying ten hta nang Wa jaw ya nhku nsen hte nang Wa hpe anhte nawku daw jau na ga ai. Nhku hte sawng lam nga ai yawng a ntsa timung shaman chyeju jaw ya nga rit. Woi awn nga ni yawng a ntsa timung shaman chyeju jaw ya nga rit. Ndai lamang hpe e na, ndai Madu Yesu Hkristu a mying sat hta ap da ga ai law. Amen. sai ngu ai mahkawn hte kalang bai anhte asak kaw shakawn ga. Mungkan ga hpe tsawra wu ai, anhte hku hpyi ga. Tsaw nawng tsaw wa up ai Yehowa Karai Kasang e, dai ni hkrung rawt ai laban nhtoi hta e, anhte Maryland, Pennsylvania ni ndai hpungtau hpaula tu a gumdin hku dum nta hta e, anhte rau sha nang Wa hpe tsawra ai kamsham ai kashu kasha ni, ning rai myit hkrum let na man de hpyu hpyi dingnyawm shang wa nga ga ai. Nang Wa madat mara hkap la ya rit. Anhte langai hpra shahpyit ai yubak mara hpe mung raw dat yen san kau ya nna, anhte a hpyi shatau ai tsun shaga ai lam mahkra hpe madu nang Wa madat mara hkap la ya nga rit. Dai ni ndai kaw e mungga hku na htawn shalai na shara ntsa e mung, lamang langai hte langai gaw shang lawm wa na ni, langai hte langai a ntsa e mung, Chyoi pra Wenyi lam woi pau ya rit. Anhte a nawku hpawng ka-ang hta e, Chyoi pra Wenyi rau sha, yu dung yu sa let anhte hte rau bai ya nga rit, up hkang ya nga rit. Madu e, ndai hpawng nnan hpang ai kaw na, mut gre ai dan du hkra, anhte ngwi pyaw hte sha galaw la lu ga, nang wa woi awn ya nga rit, ngu na, dai hkye hkrang la lu ai Nazaret wa Madu Yesu Hkristu a mying sang hta e, ndai nawku hpawng hpe ap da ga ai law. Amen. Anhte shakawn mahkawn 97 hpe e chyawm shakawn ga, yawng rawt tsap let, anhte Ndai gingten hta e, Shadang Hpau Chyum Laring kaw na, kahti galai hti ai hte e, nawku hpe woi awn ya na matu, Yesu Hkristu a mying hta e, sa shaga ai hku re. Shalan shabran ai ga ni, Yawhan laika daw ba 14 kaji 1 kaw na 16. Nanhte myit hkum ru myit, Karai Kasang hpe kam mu, ngai hpe mung kam myit. Nye Wa a nta e nga shara law law nga ai, dai nga yang gaw, nga a ngu nna ngai n tsun ai, nga na n rai, kaning rai nme law, nanhte a matu nga shara lajang na she ngai wa na nngai. Shing rai, ngai wa nna nanhte a matu nga shara lajang da nhtawm, ngai nga nga ai shara e nanhte mung nga lu hkra, ngai bai sa nna nanhte hpe ngai hpang de woi la na made ai. Ngai sa wa ai shara de du ai lam nanhte chye na myit dai, ngu mu ai. Shaloi Htawma gaw, Madu e, nang gade sa wa na pyi anhte n chye ga ai ni? Lam kaning rai chye ga ta? Ngu nna shi hpe tsun wu ai. Yesu gaw, Lam gaw ngai rai nga nngai, tengman ai hte asak mung ngai rai nga nngai, ngai hta nna n rai yang gaw, kadai mung nye Wa kaw n du wa lu ai. Nanhte ngai hpe chye manit dai rai yang gaw, nye Wa hpe mung chye na manit dai. Ya kaw nna nanhte shi hpe chye manit dai, mu mung mu manit dai, ngu nna shi hpe tsun wu ai. Madu e, Wa hpe anhte a matu ni, shaloi anhte myit dik na ga ai, ngu wu ai. Yesu gaw, Hpilip e, ngai nanhte hte nde nlaw na hkra nga nga satimung, nang ngai hpe n chye n ni? Ngai hpe mu yu ai wa gaw, Wa hpe mu nu ai, mu yu nu ai, dai re ai mi, Wa hpe nanhte e madun mi, nga nna hpa rai tsun ta? Ngai gaw Wa hta nga nngai mung, Wa gaw ngai hta nga ai mung, nang n kam n ni? Ngai nanhte hpe tsun ai ga gaw, nye a myit hte ngai tsun ai n rai, ngai hta rawng ai nye a Wa gaw, shi a hku rai nga ai. Ngai gaw Wa hta nga nngai mung, Wa gaw ngai hta nga nga ai mung, kamsham nga mi, dai n rai yang gaw, dai amu ni hpe tau ya nna pyi kamsham nga mi. Nanhte hte ngai gaja wa teng teng tsun made ai gaw, ngai hpe kamsham ai wa gaw, ngai galaw ai amu lu galaw na ra ai. Dai hta grau kaba ai amu mung lu galaw na ra ai. Ning rai nme law, ngai gaw Wa hpang de wa na nngai. Shing rai, Wa gaw Kasha a marang e hpung shingkang lu la hkra, nye a amying gang nna nanhte hpyi mahpyi ngai madat ya na nngai. Nanhte nye a mying gang nna ngai kaw nhwa ma hpyi myit yang, hpyi ai hte maren ngai madat ya na nngai. Nanhte ngai hpe tsawra myit dai rai yang gaw, nye a ga matsun hkan shatup na myit dai. Anhte rau shanhte nga. Ngai mung Wa kaw hpyi nna, Wa mung nanhte hpe prat tup rau nga na matu, tengman ai hte seng ai Wenyi ngu ai shapran ai wa ga nanhte kaw shangun dat ya na ra ai. Shi galai shi hte woi awn nga ya shada sha hpe, Karai Kasang kaw na shaman ya u ga. Nye hkying ten hta e, anhte hpung ningbaw kaw na shana ra ai lam hpe e, shana na matu Hkristu a mying sang hta e saw shaga dat ai law. Grai chyeju kaba sai. Ya dai na, dai ni, ngwipyaw ai laban shana maga de, anhte a tsawra ai hpungtau, salang hpau da du a nta e, ndai zawn e Karai Kasang hpe nawku lu na matu, ahkang anhte hpe jaw ya majaw, grai chyeju dum ai hku re, tam sha ni. Dai na dai ni gaw anhte Maryland KBC hte, pyi nawku hpung masha ni hte rau rai na, Pennsylvania kaw nga ai hte tsawra hpung masha ni, dai na dai ni gaw, myit dum kyu hpyi ai lamang ma, hkawn ai nanhte ni kaw jawm galaw kau ai hku ma re ai. Dai na shawng nnan gaw anhte dai ni nawku hpung hta shawng nnan sa shang lawm ai hpung masha ni hpe shawng shachyen ya mi ai. Dai hta gaw shawng nnan gaw anhte a tsawra ai Maran Tawmpa i, Maran Tawmpa, chyeju de. Ya galoi mung, i shang lawm rit ngu na anhte yawk nga malai, na saw shaga re, re na, nambat lahkawng gaw, ya, gade na shi chyoi du wa ai, Labang Mabra hte nta masha ni, i chyeju de lawm dat ya rit. hpung hte shana ra ai lam shawng shana na i, hpung hte shana ra ai lam gaw, ya anhte sara kaba ni mung du wa na re, re majaw gaw, sara kaba ni du wa shaloi, na anhte hpung masha ni hte kaw nga ni, gara hku lamang hte gara hku galaw ga, ngu ma, ndai hpe anhte nawku ngut ai hpang, anhte zuphpawng nga nna, ndai kaw ma yawng shang lawm na hpaji jaw la marit, nga tsun yu ai hku re. Rai na gaw, ya, anhte ya laban shagu gaw, anhte nawku hpung nga mat wa na, i nawku nga mat wa na, ndai hpe gaw ya, law law se gaw Maryland, ya anhte nga taw nga ai nta gaw, anhte galaw mat wa na re i, laban shagu galaw mat wa na, dai ma re. Dai na ya gaw, dum kyu hpyi ai, i, dai lamang ma anhte nawku kaw, nawku kawng na galaw re majaw, dai ni anhte myit dum kyu hpyi ai gaw, lamang hta gaw, lai wa sai, July shata 14 ya shani i, jahkawt, 2014 jahkawt hkying 3 hta n nga mat wa ai, Hkangje Duja i, Sara Hkangje Duja asak 71 ning i, shanhte ngam nga ai dum nta masha ni a yawng a ntsa hta le dum anhte chyawm myit dum kyu hpyi ya ga, ngu rai na, ndai aten kaw na gaw, ndai, ya nang gaw dai ni anhte hte rau lawm nga ai, i, Hkangje Duja masha i, dum nta Hkangje San Seng, shi hku na e, kyu hpyi ra lam ni hpe mung gaw hkra da, dut na, tsun ya rit, ngu ga ni hte hte, sai. Chyeju kaba sai. Ya na zawn ndai rai, awa na n e ai myit dum kyu hpyi hpung gaw, ndai Maram nang ni Maryland Buga hpung kaw na ni, ndai hkang nga ai ni, ya na zawn sa, Sinum la nawku hpung kaw sa lawm ai majaw ndai hpe, dai chyeju dum ai yang hpe na, na she ya ngai nambat langai ngai na shachyen yu ai, ngai gaw Marip kasha re, anhte Jinghpaw mying gaw Hkangje ni ngu ai re. Awa gaw ndai ashe Manmaw maga de shangai re. Anu gaw Putau de na re ai. Awa gaw Wunhtan re na she Putau de du wa she, anu gaw de Putau de na she, anhte ni gaw shangai chyinghkai ai gaw, anhte Putau maga de shangai chyinghkai ai re, ngu na she. Ya anau ni gaw yawng marai sanit re, la kasha gaw hkawng, nye hpu hte ni gaw nang mu sha manga yawng nga ai, anhte ya awa gaw ya lai wa sai bat. Ban shi ndai zawn rai ten gaw rai nga ai, shanhte ni hpung shang wa ai, shanhte ni gaw hpa de hku sawng ai nga na sha tsun ai, e yang, nhtoi wora hkying 5 ram hta she nye na manang bai hpung shang wa ai, n nga mat ai nga na de hku shana wa ai, ya ndai shanhte hpik tsang ni hpang ni gaw lawm yang she hpa ten ati ja bai shanhte ni, e, de hku shana wa yang she, e lu ai hkying 3 gaw nga na shana wa ai. Shanhte ni, bat hkawng ai shi makoi mayang ai, ngai rai timung, ndai kaw na, hpung hte e shanhte na nawku lamang hpa yawng rai lawm dat ai, Jabung de makoi mayang ai, ndai awa gaw ndai music ni ma ke myit lawm ai lai shi de, tinang, nta ntsa gaw shawng nawku hpung kadun galaw na she, awa na ndai nang hpe e, npu de mandat gaw shayu la na she hpawng kaba de gaw bai galaw na she, ndai music hpawng hpa hpawng yawng ni hpe shingwi gaw shawng shagu dat ya ai hku re, ya, na she ya, kyu hpyi lu hpyi lu lam gaw, ndai, anu ma asak ba zawn, ya anu sha nga ya gaw, anu ya shi kaji ma myit n pyaw ai gaw, hkam ma kaji ni n kaja gaw, nang na nu sha nta de, anu shana wa ai, ndai shingyan ni machyi ai, de hku byin ai, nang na tsun ai, anu na matut na hkam kaja ma, anu kyu hpyi lu ya i, na she, ya, anau lahkawng i nai gaw ma htu re, ma roi wa gaw, North Carolina wa shi dinghku rau re, ma kasha lahkawng lu ai, kasha langai mi ya chye, awa n nga bat de shi shi, kasha lahkawng re, dai lahkawng na matu birthday nga na shi n kyu hpyi htaw, dai shi hpe wa nang ai, shi na nba he shi na la dai. Kasha lahkawng rau re ai, shanhte na kum dinghku nta masha na matu ya kyu hpyi lu ai, ma lahkawng ya chye, hkum n pyaw nga byin ai nga na, ni kana gaw hpung shang wa re ai. Ma ni chye ai, ma du, ma kaw hte ma du hkawng e sha, ma yen hkawng na du hkam kaja lam, yen hpan zet let kunung pru wa nu kam hkra ai, i shi sha hkra yen hkawng byin ai na matu mung, du hpyi hkrum ya rit, nna shi ya ndai, nta ga de rai nga ai, i a, anhte de daw hpa she, anhte na wudang hku ga de rai nga ai, kana ni yawng rawng nga ai, kana ni, kahpu ni, i anau ni yawng, ngai hkrai matu mung, anhte matu na ya atsawm tsun ni lu na matu, langai hkrai galaw hkum hkrai magam bungli mung awng dang na matu, pyaw hkam tsang na matu, hkrit hpyi ya rit. Apa gaw ya ndai, awa nga ma de, tingshi n lu sa bam de, shi gaw ndai laika nga let, magam gun taw ai, shi ya lam, shi gaw shawng lam gaw, mung jahkring hkring sa ai, shi ya nhtu nga ye, hpyi hpyi ya rit, shi ma dinghku hte rai sai, shi sha ban lu shi ai, hkru re, nna shi ya ndai, abawk ma lu madaw wa shi dinghku rau rai sai, shi sha, ngai sha lu shi, shi ya hte sha hkum n pyaw nga na shi shana wa ai, hkum du nga ai, sha na sha ngai lu shi, shi ma na matu ma hkra ja na matu hpyi ya rit, galoi shagu ma na n kaja shi kai, lu lu ya, hpyi hpyi ya rit, ngu na sha. Oh, anhte anu na, kawa e, anhte hkai ji nga nga she, anhte shi gaw Buta u de re, anu ni gaw Buta u de, nang e gaw o de na Buta u de. Anhte ji dingla gaw shi hpungtau re moi, anhte kaji nan kaw na, ya du hka hpungtau nau galaw ai shi, hpungtau shamu gam nga ai shi, nang kawa e, hkang jan na matu, hpyi hpyi pru ya rit, nang saw shakang mayu ai, nang na she ndai ya na tsan i she i hku shara jaw ya ai, ndai nta madu hpe mung grai chyeju dum ai, hpu lung hpe hpungtau, anhte sha hpungtau dang na hpu lung e a hkau ta, hpu shanhte hkum dum hpung ta masha ni hpe ma, shanhte galaw gumhpraw magam bungli ni pyaw hkam tsa na matu hpyi hpyi lu ya rit ngu, shi na mare chyeju nga sai. Chyeju kaba sai. Mung hte seng ai ram ra hpe shana ya ai, Sara Htaw Zau Tu hpe mung, ya dum nta, kawa hte seng na i, nga mat sai, lam hpe e shana ya ai, shi sha, lu ma ntsa, grau na shaman ya u ga, chyeju dum ai, ya madat na anhte ni, shawang alu, sak jaw na aten rai nga ai, ndai shawang alu hpe i, anhte a amyu kanan jan, nhkum lu ja kaw nna i, alu akyu hpyi ya na hpe mung, saw shaga dat ai hku re. Shaman ya let, hpungdim hkyep a shani shagu na, galaw shakut ai amu magam hta mung na chyeju jahkring ya rit. Ndai buga hpung ni hte ni rajak galu kaba wa nna, Madu a hkye hkrang la ai amu magam grau nna, Madu a hpung shingkang grau nna shadan shaleng ai buga hpung, lahkying gumdim, myit hkrum mang rum ai lam hta ngang kang let, Madu a amu magam grau na galaw lu mu ga shaman ya rit. Madu Yesu Hkristu a mying nsang hta gang let ndai shawang alu hpe Madu kaw yu hkyi ap nga ga ai asak chyu wa ai. Amen. Alu akyu hpyi ya ai, amu kanan jan hpe chyeju dum sai hku re. Dai hkying ten hta e, yu tai hku na, Wa a mungga ngu ai hte e, yu tai hku na, shakawn mayu ai hku re. Ndai mahkawn gaw n lajang da ai, rai timung, ya hte na ai kaw na, ndai mahkawn hkawn mayu ai myit hta shadut ai, kaja wa nga yang ngai gaw, kawa ngu ya na machyim gaw n chye wa, rai timung, hpa majaw na wa ndai mahkawn hkawn na byin wa kun ngai mung e, dai hpawt hkawn gaw hkawn mayu taw, rai timung, tai na aten mung n nga re she, dai hpawt wa sara de sa shaloi e, jahkring ni mahkawn na hku dawdan kau dat ai shaloi, myit hta wa myit pyaw mat ai e, ya bai madat yang gaw, dai kahpu kawa wa gaw e, ndai mahkawn hpe grai ra sharawng ai re ai majaw, ndai hku rai na, wenyi hta shadut ai rai nga ai, ngu hpe e, hkam sha lu hku re, ndai mahkawn hte e, n-gun jaw dat mayu hku re. Anau ni a ntsa hta, Wa a mungga ni ka-up nga, ya dan du shagu, wa akyu hpyi n san na lu, ya du hkra, shingran hta mu nga ai. Sari rawng ai wa, marai rawng ai wa, share shagan myit rawng ai, o myu saw ai wa, machye machyang kyang lai len kaja hpring tsup ndai, wa a asak hkrung ladaw ni wa, makam masham hpung rawng ai, o wa saw ai ga ni, anau ni matu mung ga dai. Anau ni a ntsa hta, wa a mungga ni ka-up nga, ya du hkra, wa daru sharin wa. Wa nang hka mat wa rai tim, wa a kyang lai lan ni hpe wa, ya du hkra, shingran hta mu nga ai. Wa nang tsun ai ga ni wa, tengman ai lam hta manoi nga, ya du hkra, wa nsen hpe na lu. Shana ip dan du shagu, wa akyu hpyi n san na lu, ya du hkra, shingran hta mu nga ai. Sari rawng ai wa, marai rawng ai wa, share shagan myit rawng ai, o myu saw ai wa, makam masham kyang lai len kaja hpring tsup ndai, wa a asak hkrung ladaw ni wa, makam masham hpring rawng ai, o wa saw ai ga ni, anau ni matu mung ga dai. Sari rawng ai wa, marai rawng ai wa, share shagan myit rawng ai, o myu saw ai wa, machye machyang kyang lai len kaja hpring tsup ndai, wa a asak hkrung ladaw ni wa, makam masham myit rawng ai, o wa saw ai ga ni, anau ni matu mung ga dai. Anau ni matu mung ga dai. Chyeju kaba sai. Ndai hkying ten hta gaw, dai Sarama Lasi Nang Doi kaw na hkum tsup ai akyu hpe hpyi ya na matu, Hkristu a mying tsang hta saw shaga ai re. Anhte myit mang ai, Chyoi Sha Karai Kasang kaw hkrit hkrit sha nga u ga. Chyoi pra, chyoi pra, chyoi pra ban sa ai laban nhtoi shani hta e, anhte dai ni ndai Maryland buga hkan de hpung hte ndai Pennsylvania de nga ai, anhte hpung sha ni, ndai nang matu Karai Kasang wa tsawra ai ndai, anhte kanu kawa rai nga ai, hpungtau Hpungtau Tu ni a hpung hku hta e, anhte ndai hte mi sa du tsup let, laban shani nawku hpawng hte rau sha rai nna, anhte myit dum kyu hpyi ai nawku lamang ndai hpe anhte ndai hkying ten hta ning rai nna galaw lu ga ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ga ai law. Chyeju Madu Wa Karai Kasang e, ya dai ni, ndai hkying ten hta anhte kyu hpyi yang, Anhte du sa nga ni langai hkrai hta e, shut hpyit ai yubak mara ni mahkra hpe, Karai Kasang Wa nang tsawra matsan dum ai myit hte raw dat yen seng kau ya nga ri. Madu Wa Karai Kasang e, anhte dai ni ndai zawn rai na, anhte ahkum ara sha rai na, anhte sumtsaw sumtsa ndai na ni mung, kabu gara let ning rai hpung sa wa lu ai, Karai Kasang a shaman chyeju rai nga ai, hkrun lam ni hta rai timung, Karai Kasang gaw anhte hpe bau sin makawp maga majaw, ning nna anhte dai ni Karai Kasang a chyeju hpe rau sha nna, jawm shakawn lu na, nawku daw jau lu na, ahkaw ahkang ahkying aten ni hpe Karai Kasang Wa anhte hpe jaw ya majaw, Karai Kasang a chyeju hpe anhte nachying wa shakawn ga ai law. Chyeju Madu Wa Karai Kasang e, dai ni na chyoi pra ai sa laban nhtoi shani hta e, nye tsun ai na anhte Maryland buga hkalup hpung ni hku na, anhte nawku daw jau nga ai hte maren, ya kaga, shara shagu, mungdan shara shagu hta ndai ahkying aten hta, Wa hpe nawku daw jau ai ahkying aten rai nga ai law. Wa Karai Kasang e, dai majaw gaw, shara shagu hta e nawku daw jau nga ai, nang Wa hpung masha kaji kaba yawng hkra, kyu hpyi ai nsen, shakawn ai nsen ni hpe Karai Kasang Wa hkap la ya nga ri. Madu Wa Karai Kasang e, yawng ndai anhte America mungdan hta shanu shabyi nga ai, state shara shagu de nga nga ai, buga hpung ni, hpung woi sara ni, hpung masha ni, yawng hkra ntsa rai timung, Karai Kasang Wa grau nna, yawng hkra hpe lam woi ya nga rit law. Karai Kasang a magam lam hta, hpung lam hta grau nna shakut shaja chye ai amyu sha ni, nang Wa shapring shatai la ya nga ri. Wa Karai Kasang e, dai ni anhte amyu sha ni gaw, hpa lam hta rai timung, anhte naw kaji kadun ai amyu sha ni anhte rai nga ga ai. Rai timung, Karai Kasang gaw dai ni anhte hpe kabai tawn ai n rai, anhte hpe gara shara kaw na rai tim, anhte hpe hkye la ai, anhte hpe lam woi ya Madu, anhte hpe galoi mung tsawra let, anhte hpe Karai Kasang Wa chyeju hte e, ndai zawn na anhte hpe sak hkrung lu na, ahkaw ahkang ni galaw lu galaw sha lu na, ahkaw ahkang ahkying aten ni hpe Karai Kasang Wa jaw ya majaw mung, Karai Kasang hpe chyeju dum ga ai. Madu Wa Karai Kasang e, ya dai ni anhte grau nna, ndai shara hta e anhte kyu hpyi mayu nga ga ai re. Anhte Maryland buga hkalup hpung hpe rai timung, anhte buga hpung hta e, anhte masha hku na anhte n law ga ai. Rai timung, dai ni anhte yawng hkra myit hkrum mang rum let, ndai zawn rai na, myi mang shabawn let, Karai Kasang hpang de anhte laban nawku shani shagu, anhte ning rai na hkrum zup let, nawku daw jau lu ai mung Karai Kasang a shaman chyeju rai nga ai law. Wa Karai Kasang e, dai majaw gaw, dai ni anhte masha n law ai rai timung, anhte langai hkrai gaw myit daw myit hten ai lam mung kadai hta mung n nga u ga, anhte yawng hkra gaw, kaja wa sha, anhte myit masin kraw lawang kaw na Karai Kasang hpe shakawn mayu ai myit masin hte e, anhte gaw galoi mung Wa hpang de sit shang chye ai kashu kasha ni nang Wa shapring shatai la ya nga rit. Madu Wa Karai Kasang e, dai ni anhte a buga hpung hta e, anhte a hpung woi rai nga ai, anhte kanu wa, hpung sara le a ntsa mung Karai Kasang grau nna shi hpe mung shaman ya rit. Dai ni anhte hpung masha ni hpe grau nna lam shagu hta e, lam woi lu na, woi zinlum lu ai hpung kanu wa, nang Wa shapring shatai la ya nga rit law. Chyeju Madu Wa Karai Kasang e, dai hta sha n-ga, ndai buga hpung hta kaw, komiti malawng ni rai nga ai ningbaw ni, amu madu ni, kunhting, yawng hkra ntsa rai timung, Wa Karai Kasang e, shanhte yawng hkra rai timung, anhte ning rai na myit hkrum mang rum let lam shagu hta, hpung masha ni hte ta hkungdun let, rau sha anhte galaw gun hpai shakut shaja lu na shaman chyeju ni mung Wa Karai Kasang jaw bang nga ya rit. Chyeju Madu Wa Karai Kasang e, dai ni anhte buga hpung hta e, asak aprat kaba sai ni mung lawm ga ai. Asak aprat kaba sai ni a ntsa rai timung, Karai Kasang gaw galoi mung mada mara let, Karai Kasang kaw na ngwipyaw kabu gara hkam kaja shaman chyeju ni hpe jaw bang nga ya rit. Dai hte maren, kaji ai asak aprat naw kaji ai ma ni mung nga ai, ramma ni ndai zawn e, yawng hkra hpe Karai Kasang gaw bau sin makawp maga da ya nga rit law. Wa Karai Kasang e, dai ni anhte kun hku shagu a ntsa rai timung, Karai Kasang gaw galoi mung mada mara let, langai hkrai kun hku shagu hta e, galaw lu galaw sha ai myit mang ai lam mahkra hta e Karai Kasang yawng hkra hte rau sha rai nga ya rit, ngu na Karai Kasang kaw kyu hpyi ga ai. Chyeju Madu Wa Karai Kasang e, nna, ya anhte buga hpung hku na rai timung, galoi mung su hprang ai buga hpung hpe nang Wa shapring shatai la ya nga rit. Chyeju Madu Wa Karai Kasang e, ya dai ni, ndai zawn rai na, anhte nawku hpawng hpe ndai kanu kawa hpungtau, Hpawda Tu ni kanu hku hta ning rai na, anhte hpawng de ahkying aten hta e, anhte ndai zawn na, ndai dum nta kaw e, kaji sha rai nga ai, Alum Seng na shi a, Myen mung de nga nga ai, shi a chyinghkai kawa gaw, July shata 14 ya, 2003 na ahkying aten hta e, shi n nga mat wa sai le, re hpe anhte chye lu ga ai. Dai majaw gaw, dai ni gaw ndai ahkying aten hta, ndai Alum a chyinghkai kawa akyu, anhte myit dum kyu hpyi ai lam mung rai nga ga ai law. Wa Karai Kasang e, tinggai na anhte myit dum kyu hpyi ai ahkying aten hta e, anhte matut na rai timung, Myen mung de nga nga ai Alum a kanu ni, kahpu kanau ni, mabyin jinghku ni mung, law law naw nga ai hpe anhte chye lu ai. Dai ni a matu mung anhte ndai shara kaw na akyu hpyi ya mayu nga ga ai re. Chyeju kaba Wa Karai Kasang e, shi a kanu asak prat kaba sai, tinggai na tinang a ningrum ningtau wa n nga mat ai lam ni a majaw shi hta e yawn hkyen hkrum ai, n ngwi n pyaw shi hta byin hkrum hkrang nga ai hte, dai ni shi hta mung hkam n kaja lam hpe mung, anhte chye lu re. Chyeju madu Wa Karai Kasang e, shi a kanu a ntsa Karai Kasang grup grau nna shalan shabran ya rit. Yaw anhte hpe grau nna n-gun atsam jaw lu ai Madu gaw Wa sha rai nga ai. Dai re majaw gaw, dai ni ndai Alum a kanu a ntsa rai timung, Karai Kasang gaw grau nna shi hpe lam htum hkra, matut na rai timung, n-gun atsam jaw ya let, ngwi pyaw hkam kaja, shaman chyeju ni mung jaw ya let, shi hta ra nga lam mahkra hta rai timung, Karai Kasang gaw lam woi ya nga rit. Dum nta masha ni yawng hkra, kasha ni yawng a ntsa rai timung, Karai Kasang gaw grau nna shalan shabran ya rit. Karai Kasang kaw na mada mara shaman chyeju shanhte hkam la let, Karai Kasang a chyeju hpe shanhte matut na shakawn lu mu ga, Karai Kasang shanhte hpe hkrum matsan dum la ya nga rit law. Chyeju madu Wa Karai Kasang e, dai hta sha n-ga ya dai ni, ndai Alum a kana rai nga ai, ndai North Carolina kaw nga taw nga ai, shanu shanwa ni a matu anhte akyu hpyi mayu nga ga ai. Chyeju madu Wa Karai Kasang e, ning rai nna, tinang a chyinghkai kawa n nga mat ai ahkying aten hta e, sumtsaw sumtsan ga kaw nga nna, nga ai ahkying aten hta e, grau nna yawn hkyen nga ai ahkying aten rai nga ai. Wa Karai Kasang e, dai shi kana shanu shanwa ni a kun nhku ntsa rai timung, shanhte hpe mung Karai Kasang Wa nang kaw na grau nna shalan shabran ai chyeju hpe shanhte hkam la lu mu ga. Wa Karai Kasang e, dai hta sha n-ga ya shanhte rai timung, tinang a kawa, chyinghkai kawa gaw grau nna mungkan ga ntsa kaw naw nga ai ahkying aten hta, yawng a matu grau nna akyu nga ai shi a nhku nsen hte shi Karai Kasang hpe shakawn ai lam ni hta e shi grau nna myit lawm let, shi ning nna sak hkrung ai re hpe anhte chye lu ga ai. Dai re majaw gaw, shanhte ngam nga ai kashu kasha ni rai timung, tinang a kawa a mai kaja lam hpe shanhte grau nna myit sawn sumru nna, lam shagu hta Karai Kasang a chyeju hpe shakawn lu na shaman chyeju ni mung Wa Karai Kasang jaw bang mai ya rit. Chyeju madu Wa Karai Kasang e, dai hta sha n-ga ya dai ni, anhte hte rau sha rai nga ai, dai shi sha, dai Alum a ntsa rai timung, Karai Kasang gaw grau nna shi hte rau sha rai nga ya rit. Ning nna shi yawn hkyen hkrum nga ai ahkying aten hta e, Wa Karai Kasang e, Wa chyu sha, anhte hpe grau nna shalan shabran ya lu matu gaw Wa rai nga ai. Dai re majaw gaw, grau nna shi a ntsa mung ngwi pyaw kabu gara hkam kaja shaman chyeju hpe jaw ya nga rit. Dai ni na ahkying aten hta shi ning nna magam bungli hpe galaw ja gumhpraw tam let, ning nna America mungdan kaw nga ai ahkying aten rai nga ai. Wa Karai Kasang e, dai re majaw gaw, shi a sak hkrung lam mahkra hpe rai timung, dai ni Karai Kasang Wa nang grau nna n-gun atsam nnan jaw bang nga ya rit. Shi a yawn hkyen ai lam kaw na rai timung, grau nna ngwi pyaw kabu gara ai lam hpe shi hkam la lu u ga. Chyeju madu Wa Karai Kasang e, dai hta sha n-ga ya, dai ni ndai zawn na shi, ndai dum nta madu ni rai nga ai, ndau Hpau Tu, shanu shanwa ni hte rau sha rai na, ndai shara kaw ai shi, myit ngwi myit pyaw let, myit sin myit sa let, ning nna nga lu ai, Karai Kasang a shaman chyeju rai nga law. Chyeju madu Wa Karai Kasang e, dai re majaw gaw, ya dai ni, ndai dum nta ntsa rai timung, Karai Kasang gaw grau nna ngwi pyaw hkam kaja shaman chyeju jaw ya rit. Madu Karai Kasang a matu grau nna shakut shaja ai, mu-gun nchyang, dum nta masha ni nang Wa shabyin shatai la ya nga rit law. Chyeju madu Wa Karai Kasang e, ndai dum nta hta ra nga ai lam mahkra hpe Karai Kasang Wa nang shaman nga ya rit. Karai Kasang Wa kaw na chyeju hte shanhte gaw, shanhte galaw nga ai a magam bungli a ntsa rai timung, grau nna lani hte lani rawt jat wa ai, grau nna Karai Kasang a shaman chyeju hpe law law hkam la let, Karai Kasang a chyeju hpe galoi mung shanhte shakawn chye ai, dum nta masha ni nang Wa shabyin shatai la ya nga rit law. Chyeju madu Wa Karai Kasang e, shana ya dai ni e, Anhte ndai shara kaw du sa nga ai ni langai hkrai ntsa rai timung, Karai Kasang gaw grau nna, ahkying aten shagu hta yawng hkra hpe langai hkrai a myit mang yaw shada lam mahkra hta atum Karai Kasang wa nang mada mara ya let, bausin makawp maga shaman chyeju jaw ya nga ri. Chyeju Madu Wa Karai Kasang e, langai hkrai kun hku a ntsa rai timung, Karai Kasang wa nang shaman ya ri. Ya dai ni anhte buga hkalup hpung hta e nnan du shang wa ai kun hku nta masha ni a ntsa rai timung, Karai Kasang gaw grau nna, shanhte hpe mung shaman ya rit law. Du dem na ahkying aten ni hta rai timung, anhte hte rau sha rai na, nawku daw jau lu na, shaman chyeju ni mung Wa Karai Kasang jaw bang nga ya rit. Chyeju Madu Wa Karai Kasang e, dai hta sha n-ga ya dai ni e, ndai ahkying aten hta du hkra ladaw ni a majaw, nkau mi machyi makaw hkumhkra ni nga na re, bawng dung htawng rawng ni mung nga na re, yawng hkra hpe rai tim Karai Kasang grau nna, shaman chyeju jaw bang nga ya rit law. Chyeju Madu Wa Karai Kasang e, ya dai ni anhte ndai ahkying aten hta Karai Kasang kaw akyu hpyi yang, dai ni anhte ndai shara kaw e, tsan ai shara de na ni anhte du sa ga ai. Ya anhte nawku hpawng ngut ai ahkying aten hta anhte ndai shara kaw na tinang a dum nta de anhte bai wa na hkrunlam ni mahkra hta rai tim Karai Kasang gaw anhte hte rau sha rai nga ya rit, ngu na Karai Kasang kaw akyu hpyi ai. Madu Wa Karai Kasang e, dai ni anhte ndai shara hta Karai Kasang kaw akyu hpyi na n-ging dan n-kum sup ga rai timung, anhte akyu hpyi nsen hpe mahkra Karai Kasang wa hkap la ya nga ya rit, ngu na, dai Madu Yesu Hkristu mying ningsang hta anhte kamhpa let akyu hpyi ga ai, tsaw htum ai Sa Madu, chyeju Madu Wa Karai Kasang e. Amen. Nsup ai hku hpyi hpyi woi awn ya sha ma nang de hpe chyeju htum sai, dai hkying ten hta gaw anhte hpung sen hkum hte e Karai Kasang hpe bai shakawn na hte ni. hta shang lawm ai ma sa Karai Kasang shi nan chyeju jaw ga. Ndai hkying ten hta gaw anhte yawng hkra a lang nga ai, wenyi mungga hpe, wenyi shat mungga hpe e shalai ya na, anhte hpung up sara lakam Daw hpe e, Hkristu mying tsang hta saw shaga dai law. Shawng nnan dai du hpyi ga. Anhte hpe tsawra wa Karai Kasang e, nang wa chyeju marang e dai ni du hkra asak hkrung lu ai. Nang wa chyeju hpe nachying shakawn ai, Madu wa Karai Kasang e, ndai zawn rai, anhte ni san ai shara kaw na rau sha hkrum tsup let, nang wa hpe nawku daw jau la ni gaw, Madu wa Karai Kasang e, nang wa chyeju san san rai nga ai. Madu wa Karai Kasang e, grau nna, dai ni nang wa mungga hpe anhte madat hkam la na re, madat hkam la na rai nga ai, hkum dat shagu ai ntsa hta timung, nang wa chyoi pra wenyi, myidu bawsin makawp maga nna, chye na hkawn hkam la na matu nang wa lam wa ya rit. Grau nna, tsun shaga na rai nga ai, nang wa shadang sha ntsa hta timung, nang wa jai lang akyu shayawn nna, hpung masha ni chye na ai hku tsun htai lai lu ai mungga majing nang wa shamying shatai ya rit. Anhte hkye la hkam la ai Madu Yesu Hkristu mying gang let hkyu ra jaw hkye la Madu Karai Kasang anhte Wa e. Amen. Ga baw gaw, myit mada ai hte yawn ra ai lam ngu ai ga baw hte, mungga hpe htan tsun na nngai. Tesaloni kaw shagun dat ai laika 1, daw 4, 13 kaw na 18, hkam na re, 13 hpe lakam na hti mu nngai. Dai hta kaga, hpunau ni e, myit mada ai lam n lu ai masha ni zawn, nanhte yawn hkyen n hkrum myit ga, yup pyaw nga ai ni a lam nanhte n chye nga na, anhte n ra ga ai. Ga baw gaw myit mada ai hte yawn ra ai lam, anhte shinggyim masha re hte maren, anhte kanu kawa i, tinang tsawra ai wa n nga mat ai shaloi anhte yawn ai. Chyum mungga hta gara hku anhte hpe tsun da i, hkum yawn nga n tsun ai. Hkum yawn nga n tsun ai. Ningtum laika hta tsun da hpa rai ta, nga yang gaw, myit mada shara n nga ai ni zawn hkum yawn. Ndai Tesaloni hpung masha ni hpe hpa baw majaw ndai hpaw ka da nga yang, Tesaloni hpung masha ni chye na gaw, mungkan ga ntsa hta si mat ai ni gaw sumsing mungdan shang lu na masha n re ngu hpe shanhte shadu ai. Hkristu Yesu hkaw ngang du sa wa ai hkying ten du hkra asak hkrung taw ni masha sumsing mungdan du ai ngu na hpung masha ni chye na ai. Dai re majaw hpung, ndai zawn rai Tesaloni hpung masha ni hpe Pawlu ga ai. Myit mada shara n nga ai masha zawn hkum yawn nga mi. Grau nang, anhte shinggyim masha re hte maren, yawn ai, byin ai, anhte hta byin ai, rai timung, anhte kamsham ai Karai Kasang gaw, myit mada shara jaw ai Karai Kasang re. Dai myit mada shara jaw ai lam hpa rai ta? Ndai daw kaba, daw kaji 14 hta tsun da nga ai. Kaning rai nme law, Yesu gaw si mat nna bai rawt wa ai hpe anhte kam nga ga yang gaw, Yesu hta yup pyaw ai ni hpe mung, Karai Kasang gaw shi hte rau woi wa na ru ai. Ndai gaw, hkup e myit mada ai lam re. Yesu si hkam ai, shi bai hkrung rawt wa ai. Shi bai hkrung rawt wa ai hte maren, anhte shi hpe kamsham ai ni gaw bai hkrung rawt wa na re. Dai gaw myit mada ai lam re. Anhte kawa n nga mat ai, kawa n nga mat ai shaloi anhte myit grai yawn ai. Rai timung, anhte myit hta gaw kam ra ta, myit hkut ra ta nga yang, shi a nta de wa ai. Yesu bai sa wa ai, mungkan ga hta hkaw ngang bai sa wa ai, shawng nnan, hkrung rawt na hpung masha nan re. Myit mada shara ndai hte seng na chyi mi tsun yu ai. Anhte Karai Kasang hpe hkam, kamsham ai Hkristan ni gaw hpa rai ta? Madu Yesu Hkristu anhte a yubak mara ni hpe si hkam ai, dai hpe kamsham ai ni a wenyi gaw Karai Kasang hte mahkru mara na, mahkru mara ai, dai asak gaw htani htana asak re. Anhte Madu Yesu Hkristu hpe kamsham ai lam gaw, myit hkut ai lam n nga yang, anhte kaja nan Karai Kasang gaw asak hkrung ai Karai Kasang rai ta, ngu anhte myit chye ai. Kamsham ai lam, anhte myit hkut ai lam n nga yang, kalang na anhte a myit ai lam hta kaja wa re kun? Tinang hta doubt nga ai, shinggyim masha re ai, myit hkut ai lam nga ra ai. Kamsham ai hpung masha ni hta myit hkut ai lam n nga ai rai yang, anhte kam ai lam gaw kaman ni la re. Madu Yesu Hkristu hkrung rawt ai ngu gaw anhte a matu myit mada shara re. Dai zawn, myit mada shara n nga ai hpung masha ni zawn anhte ni yawn taw re yang, anhte ni Madu Yesu hpe kamsham ai lam gaw myit hkut nna kamsham ai n re. Dai ni, Madu Yesu anhte shinggyim masha ni a yubak mara majaw si hkam ai, shi hkrung rawt ai ngu hpe anhte myit hkut nna anhte ni kamsham yang gaw, anhte myit yawn ai rai timung, anhte ni hta myit mada ai lam hte yawn ai lam re. Ndai ai na, hkrum madu i, dai ma, ran kachyan lu ai, dai lam, ai kawa, nhtoi shani mung ai sakse hkam sai, nkau hpung sha ni nna, dai lam hpa rai ta? Ai, Chyum jawng lung jaw ten hta, awa n nga mat ai. Awa n nga mat ai. Dai shiga, manang ni ngai hpe wa tsun da ai. Ya nang gaw du re saw hpawng ni, gaw ya lang du ai. Anhte a amu madu, KBC USA a amu madu, du re saw hpawng hpu ngai hpe hpung set ai. Nau da, wa n nga mat sai yaw nga. Dai shaloi ngai hkra hku hkam sha ta? Ngai myit yawn ai, n yawn ai, myit yawn ai, rai timung, Wa gaw Karai Kasang hpe grai chye ai, myit hkut ai hte shi Karai Kasang hpe kamsham na asak hkrung ai kawa re. Dai rai gaw, nye myit masin hta hpa baw rai ta? Wa gaw shi a nta de wa re. Dai hpe ngai myit grai hkut ai, myit grai hkut ai. Dai awa n nga mat ai shani she hpa baw rai ta nga, Christmas i, woi galaw ai shani rai nga. Dai ngai mahkawn law guitar ni dum ra i, jawng gaw woi awn ai, Christmas woi awn ai. Manu manang ni gaw, shi gaw kawa n nga mat sai nga na ndai, anhte mahkawn hte bai woi awn taw nga ai. Ga hku wa rai kun? Ai, shalan, shanhte gaw mau mu mau, san mu n gwi san, ngai dai hku byin na. Anhte rau sha manang ni gaw rau na akyu bai hpyi ai, ngai sakse hkam ai. Anhte shinggyim masha ni hku na gara hku rai ta nga, n-gun jaw ai na i, nang hku rai law, ndai hku rai law nga, lata nan, ndai zawn rai n-gun jaw ai rai timung, anhte a myit masin hta myit hkut ai lam i nga ai rai yang, Karai Kasang gaw anhte hpe ngwipyaw simsa ai lam jaw ai. Dai na anhte kamsham ai shinggyim masha ni gaw myit yawn na re, anhte tsawra ai wa, mungkan ga n nga wa shaloi myit yawn ai lam nga ai. Rai timung, Hkristan rai nga ai. Hkristan re hte maren, Madu Yesu Hkristu hpe kamsham ai, myit hkut ai hte kamsham ai Hkristan langai rai yang, anhte ni myit mada shara nga ai Hkristan ni re. Rai nna, anhte hku na myit yawn nga ai rai timung, myit mada shara n nga ai masha zawn n yawn ga. Rai timung, Wa gaw sumsing mungdan chyi nta de wa re. mungkan ga ntsa hta nga ai ten hta, anau ni hpe yawng hpe ra ai lam hpe shi karum shingtau ya ai. Karai Kasang jai lang na, anau ni hpe bau maga na matu lam matsun hkrum ai kawa re. Rai, shi a asak Karai Kasang hte seng ai, shi nta hte bai wa ai re. Lani mi Madu Yesu bai sa wa shaloi, bai hkrum na re. Dai lam hte seng na ndai Tesaloni hpung sha ni gaw shagun dat ai laika 4, 13 kaw na 18 du hkra tsun da ai. Ndai sakse, galoi mung hkam yu ndai masha n nga mat ai shaloi, dai Madu jan a kana ba i, ndai Maryland kaw n nga mat ai. Maryland kaw n nga mat ai shaloi, ndai kaw gaw masha n nga mat yang gumhpraw grai ma ai, mun mi jan ma ai. Buga bung na karum na i, jinghku jingyu karum na i, n law ai. Achyoi grai bai law ai. Ya sha lup kau timung, galoi mung shata shagu jaw ra ai ni nga. Lup san seng ai ni hpe i galoi mung jaw ra ai. Atsawm process ni rai nga. Ndai, n nga mat ai shaloi shi grai yawn ai. Shi kana ba, n nga shaloi, gara hku n-gun jaw i. Ai shi nkau kaw sa na, tsi rung kaw na n-gun sa jaw ai. Na, Karai Kasang kaw wa re, Karai Kasang kaw wa re, shi nta wa shi re, daram hku myit yaw, shi grai myit, gara hku tsun ai, shi a myit masin hta wa, myit grai nan, myit yawn ai wa grai lai mat ai. Myit mada shara n nga ai hpung masha ni zawn n yawn ga. Karai Kasang gaw si ai kaw na hkrung rawt ai Madu rai, Madu Karai Kasang rai. Dai hpe kamsham ai anhte Hkristan hpung masha ni, daram mi n yawn ga ngu na ngai Madu jan hpe na n-gun jaw ai. Nta wa ai she re, daram n yawn ga. Langai hte langai n-gun bai jaw ai. Lang lang, anhte shinggyim masha ni, langai hte langai n-gun jaw na matu Karai Kasang gaw tsam da ai. Dai hpang jahtum na 18 kaw hpa tsun da ta nga yang, dai re ai majaw da, ndai ga hte nanhte shada da shangwi shapyaw hkat nga mu. Dai lam hpa rai ta? Anhte Hkristan tai shaloi i, anhte hkam la ai ndai, anhte a peace ngu ai ndai, ngwipyaw simsa ai lam, dai wa manaw manang hpe anhte ni garam kachyan jaw ra, n-gun jaw ra, dai lam gaw anhte galaw ra ai. Ndai masha, shinggyim masha re ai hte maren, anhte mungkan ga ntsa hta, langai ngut langai anhte ni gaw yawng hkam sha na re ndai lam ni, dinghku nta masha yawng hta hkam sha ai. Rai ngai na, nu n nga mat na, rai ngai na, wa n nga mat na, ndai lam grai mung byin ai. Ngai langai sha hkam sha ai, na, kanau numsha langai sha hkam sha ai, yawng hta byin ai. Ya n byin shi mung byin na re. Ndai zawn e byin wa ten hta, anhte langai hte langai n-gun chye jaw ra ai. Myit yawn nga ai manaw manang ni hpe n-gun chye jaw ai manang ni mung anhte tai ra ai. Dai ni nang gaw anhte akyu sa hpyi ai, n-gun jaw ai. Hkristan re ai majaw anhte ni grau akyu hpyi let n-gun jaw ai lam re. Grau na, kaja nan ngwipyaw simsa ai lam gaw Karai Kasang nan jaw ai re. Dai hpe, ndai Psalm i shakawn kungdawn lai, 23 lang na shakawn kungdawn, shi na n-gun jaw lu ai. Ndai hpe, ndai nta na ma ni, shana shagu, kyu hpyi shaloi mung tsun ai, jahpawt i, jawng sa shaloi mung, mawtaw sa gaw tsun ai, ndai kyu hpyi hka re. Dai hpa rai, Yehowa ngai sagu hpe rem ai wa rai nga ai, ngai hpa mung n ra nngai. Dai lam hpa Madu Karai Kasang hpa tsun ai ta? Shi anhte hpe lu na, sha na, jai lang na, anhte hpe jaw ya ai. Mungkan ga ntsa hta anhte ni yawn hkyen ai e, kalang lang, anhte hpe shani shagu karum ja gumhpraw karum shingtau nga ai nu wa ni nga yang, anhte gaw myit mahta shara n nga mat ai zawn hkam sha ai. Karai Kasang jaw ya gaw Karai Kasang re. God is our provider. Anhte jaw ai wa re. Sitali ai udat shara e shi ngai hpe hkum shangun nna, ngwi ai hka kau de woi sa wa nngai. Nye a myit masin hpe shi shalan shabran ya nna, shi a mying nsang a matu mara, dai dingman ai lam hta ngai hpe lakawn wa nngai. Dai gaw hpa baw rai ta? Nye myit masin hpe shalan shabran ai ngu gaw, ndai ngwipyaw simsa ai jaw hpe tsun yu re. Karai Kasang gaw anhte hpe ngwipyaw simsa jaw ai. Yawn hkyen ai ten hta, jam jau ai ten hta, Karai Kasang gaw anhte hpe ngwipyaw simsa jaw ai Karai re. Si ai hkaraw a shinggyim hta e ngai hkawm sa wa timung, nang ngai hte rau nga nga ai majaw, ngai aru ara hpe n hkrit nngai. Na a sumdoi hte na a dawhkrawng gaw ngai hpe shapyaw ya nga ai. Dai gaw hpa rai ta? Anhte gara de hkawm sa timung, Karai Kasang anhte hte rau rai nga ai. Anhte hpa galaw rai timung, Karai Kasang anhte hte rau rai nga ai. Karai Kasang gaw anhte hte tsan na nga ai Karai Kasang n re. Mungkan ga anhte a kawa, anhte hte tsan ai mat wa rai timung, Karai Kasang anhte a sumsing mungdan Karai Wa gaw, anhte a Wa gaw anhte hte n tsan ai, shi anhte hte n sha rai nga ai. Nye a gumlau ni a man e, nye a matu shaku nang lajang da ya nga ndai. Nye a baw hpe nang man hte nang ja ya ndai. Nye a gawm a dabret nga lit ai, kaja wa ngai ahkrung nga ai nhtoi nlang hte hta, kaja ai hte chyeju ngai kaw hkan nang nna, Yehowa a nta hta ngai prat ting nawng anga nga lu na ring ngai law. Ndai gaw hpa hte, Karai Kasang gaw lajang da ya ai. Shi anhte nga shara lajang da ya ai. Myit mada shara anhte hpe lajang da ya ai Karai Kasang re. Dai nang gumlau ni ngu tsun ai hta anhte Chyum laika hpaw dan nga ai. Enemy na re si ngu gaw, Karai Kasang gaw anhte hpe hpan da, si na matu hpan da n rai nga. Ndai enemy n rai dang manga ai. Anhte dai majaw anhte kyu hpyi soi, si ai kaw na dang manga ai nga i. Dai re. Nang man chya ai nga, anhte ndai gas ni hpe i, anhte Israel amyu hta gaw ndai manam ni hpe baw sau chya ya ai. Dai sang, Karai Kasang gaw anhte a matu shaku lajang da ya ai. Dai majaw anhte myit mada shara n nga ai Hkristan ndai let anhte asak hkrung na matu ahkyak nga ai. Dai ni du sa ai hpung sha chying ban yawng, anhte yawn rau sha, marai ngai yawn tim anhte yawng yawn ai, marai ngai pyaw tim anhte rau pyaw ai. Anhte ni yawn ai wa hpe n-gun jaw ga. Yawn, anhte ni asak prat hta yawn ai lam byin timung, myit mada shara nga let anhte yawn ra nga ai. Dai majaw, ya anhte Madu Yesu Hkristu hta yup taw mat ai Wa hpe, anhte ni hku na ai, myit mada shara n nga ai zawn, anhte n yawn na hpe n-gun jaw yu ai. Shi gaw, sumsing mungdan Wa kaw bai nhtang wa ai majaw, anhte ni grai na myit yawn nna, nta gaw chyu sha lawng let, kabu na Karai Kasang hpe, shi a galaw ai magam bungli hpe malap let, anhte dai wa sak hkrung na hpe n-gun jaw yu ai. Anhte myit mada nga, myit mada shara, myit mada jaw ai Karai hpe kamsham ai rai majaw, anhte kamsham ai lam hta anhte ni myit hkut ai hte, Karai Wa hpe chyeju mung shakawn let anhte ni asak hkrung ra ai. Dai chyeju shakawn ai hpe tsun ai shaloi, manaw manang ni ngai hpe kalang san ga ai. Nang awa n nga mat ai hpe nang gara hku na chyeju lu shakawn ai ta? Shanhte na mung ngai hpe bai mau ai i? Nang gaw Karai Kasang hpe, awa, shi nta wa shi gaw, ngai mahkawn lu hkawn ai ngu, ngai mahkawn lu hkawn ai. Shi nta wa hpe ngai mahkawn lu hkawn ai ngu. Dai shani, praise and worship mahkawn hkawn ai i? Chyeju shakawn mahkawn hkawn ai hpe nang ni gaw bai mau ai. Nang hpa majaw ndai chyeju shakawn lu na ta nga? Nang awa n nga ma chyawm, nang gara hku na Karai Kasang hpe chyeju shakawn lu na ta? Ngai tsun ai, shi nta wa ai rai majaw, ngai hpa baw ta chyeju lu shakawn lu ta? Myit yawn ai, myit yawn ai timung, shi nta wa ai hpe ngai, awa asak hkrung lam asak ndai i, Rai nna, wenyi lam hta woi awn wa kawa langai, majing langai a asak hkrung lam hpe atsawm sa myit hkut ai hte chye na ai majaw, ngai hpa na mung, ndai mahkawn hpe lu shakawn ai re. Dai hte maren, numsha mung, dai ni anhte mahkawn nang gaw chyeju shakawn nga na, anhte a myit masin hta mung, myit grai yawn ai n rai sha, Karai Kasang hpe mung chyeju lu shakawn ai, shayi sha mung i, byin let ndai sakse hkam lu ai, shayi sha langai mung, tsun wa ga, ngu na ndai mungga madun mi hte n-gun jaw yu re law, mungga ntsa Karai Kasang shaman ya u ga. Hte hpe mungga hte n-gun jaw mat wa ai, hpung sara hpe chyeju dum sai hku re. Ndai hkying ten hta gaw, anhte buga hpung hku nna me e shalan shabran ai nampan shakawn hpe e, shayi sha Alum a matu buga hpung ni shagrau jaw, kumhpa jaw ai hku re, ndai hpa nampan shakawn hpe ndai hpung up sara wa shalai ya na hpe e, saw shaga ai hku re. Ya ten hta gaw, anhte nawku hpung hpe e hpungdim dat na matu yawng hkra rawt tsap let, 422 hpe mahkawn shakawn ngut ai hpang, ndai hpung up sara wa shaman ya ai hte, Amen hta masum hpe mahkawn let, ndai gaw dai ni na nawku hpung